Ийи чаа фортепиано, скрипкалар, труба, флейта, балалайка, домбра дээш оон-даа өске хөгжүм херекселдери. Бо бүгү аграрлыг лицейниң чаа оран-савазының хөгжүм кичээлдери эрттирер кабинединиң чүмнеттингени. А эң онзагай чүүл – хөгжүм башкызы болуп, Тываның Чазааның үрер хөгжүм оркестриниң солизи Белек Бавуу ажылдап турар. Башкылаары аңаа база бир чаа солун ажыл-үүле болганын хөгжүмчү чугаалады. Преподавать музыку в школе — это в первую очередь это Бодумнуң канчалдыр ырлап эгелеп турганымны бо-ла сактып келир-дир мен. Ынчангаш башкылаары канчаар-даа аажок улуг харыысалга деп билип турар мен. Башкылай бээр мен деп чүүл сагыжымга-даа турбаан. Өөреникчилерге делегей культуразы, алдарлыг композиторлар дугайында чугаалап берип турар мен. Бистиң өөренип турган школаларывыска бодаарга, чаа шагның школалары эки дериттинген болгаш чурагайлыг технологияларны ажыглап турар-дыр. Лицейге чаңгыс ээлчегде 825 кижи өөренип болур. Ийи ээлчегге 1650 өөреникчи дыштыг өөренир аргалыг. Кабинеттерни чаа эт-сеп, дериг-херекселдер-биле чүмнеп каан. Эге класстарга болгаш улуг класстарга аңгы чемненири көрдүнген. А өөреникчилерниң улуг өөрүшкүзүн спорт залдары хайныктырган. Улуг школа иштинче кирип кээр, оон-даа улуг апаар, кижи бүзүревейн баар бодунуң карактарынга. Эрги школавыс, лицейивиске болза улуг зал чок турган, оон улуг актовый зал база чок турган. Бо амгы үеде чаа школада дыка улуг, ийи улуг зал бар. Оон даштыгаа база шөл турар дээн. Оон ам мында улуг концерт көргүзер база актовый зал бар. Маңаа футбол, волейбол, баскетболду хөй ойнаар боор. Чаа өөредилге оран-савазынга чүгле аграрлыг лицейниң өөреникчилери эвес, а солагай талакы дачаларда чурттап турар чаштар база өөренир аргалыг. Аганак Карапчыт 11-ги класстың өөреникчизи. Ол спортчу ориентирование талазы-биле ийиги разрядтың эдилекчизи. Спортчу доозукчу чаа лицейниң улаштыр сайзыраарынга кайы хире таарымчалыг болуп турарын тайылбырлады. Андыг-оолович башкывыс-биле спортивный ориентированиеде халып турар бис. Мен болзумза ам ийи дугаар разрядты күүседипкен мен, ам бир дугаар разряд тапкаш, КМС-ти черле күүседиринче бар-дыр мен. Мен ам Бай-Тайга чурттуг болган, бичиимден тура башкым болгаш акым киирипкен, беш класстан тура чүве сонуургалым оттуп келген. Беш класста мен бир дугаар Сүт-Хөлге халаан мен. Ону черле утпас. Школаны өөреникчилери-биле чоорту долдурар. Эге дээрезинде бирги – сески класстарның өөреникчилеринче кичээнгейни угландырары планнаттынган. Өөредилге черинге Сукпактың агролицейиниң 70 ажыг башкылары ажылдаар. Күш-ажыл башкызы школада чаа дериг-херекселдер ачызында өөреникчилерниң чүгле ыяш-биле эвес, а өске-даа материалдар-биле ажылдап болур апарганынга өөрүп турар. Ам бо чаа школаның труд кичээлинде ёзулуг таарымчалыг столдар, штактар берген. Кижи бүрүзү, өөреникчи бүрүзү бодунуң столунга быжыглаашкыннар ап чүвени ажыглап тургаш, ол столунга чаңгыс черинге ажылдап турарлар. Бо школада болза ийи аңгы класс бар. Бо турар кабинетивисте бо металл оборудованиелер база шупту бо металл болуп турар. Оон дараазында класс бар, ында чүгле ыяш-биле ажылдаар оборудование бар. Аъш-чем аймаан кылып белеткээр, быжар-даараар, аргыттынар, бажың ажылын чорударынга өөредир кичээлдерге өөреникчи уруглар боттарының билиглерин улам ханыладып, ажыл-агый чорударының чаа-чаа аргаларынга өөренип алырлар. Оон аңгыда чурулга кичээлдериниң өрээлинде тургузуп каан мольберттер уран чурулгага сонуургалдыгларны сайзырадырынга белен. Мне очень нравится эта школа тем, что она Улуг, делгем, чырык школа меңээ дыка аянныг-дыр. Чаңгысклассчыларым-биле коридорларга кылаштаар, парталарга олурар, чуруттунарын четтикпейн манап тур мен. Эрткен чылын Тываның төөгүзүнге туруп көрбээн онзагай болуушкун республикага хары угда 11 чаа школалар тудуу чоруттунуп турган. Лицейниң чаа оран-савазының хуралдаар залынга Тываның Баштыңы Владислав Ховалыг республиканың уруглар садтарының, техникумнарның, школаларның болгаш өске-даа өөредилге черлериниң удуртукчулары-биле ужурашкан. Аңаа өөредилге адырында септелге, тудуг, чаартылга болгаш ниитизи-биле бүгү талалыг сайзырал дугайында чугаа болган. Төлевилел ёзугаар алыр болза, чаа школаны бо чылдың декабрь айда хүлээдир ужурлуг турган. Ынчалза-даа регионнуң удуртулгазының деткимчезиниң ачызында хуусаа бетинде чаа оран-саваны ажыглалче киирер арга тургустунган. Сукпак суурда агролицей, Пётр Александрович Морозовтуң ады-биле адаттынган бо лицейниң ажыдыышкынында келдивис. Ынчап кээрге мында база чаа проект-биле кылып каан, чаа мындыг херекселдерлиг мындыг лицей болуп турар. Бир дугаарында эң ыраккы бистиң чурттакчы суурувус, ол дээрге Кызыл-Хая, Мөңгүн-Тайга районунуң Ында база 176 олуттуг школаны бо чылын тудуп доозар бис. 616 олуттуг школа Чадаана хоорайга туттунар бо чылын. Оон аңгыда Улуг-Хем районунга Чодураа суурга 176 олуттуг школаны база бо чылын удаардадып турар бис. Тыва чоннуң чаагай чаңчылдары, ажыл-амыдыралы болгаш культуразы. Аграрлыг лицейде онзагай черни музей ээлеп турар. Ында ховар экспонаттар болгаш тыва чоннуң эт-эделдери чыгдынган. Музейни 2010 чылда ажыткан. Лицей 2003 чылда ажыттынган болза, 2004 чылдан эгелээш бистер немелде өөредилге кичээлдерин эрттирип турган бис. Ынчап кээрге бистиң уругларывыска тыва улустарның ёзу-чаңчылы, оон соонда черле кылып турган ажыл-ижи дээштиң-не черле тыва төрээн дылын, чонунуң дугайында өөредир материалдар херек болганындан бистиң немелде кичээлдеривис эрттирип эгелээн. Бо чаа өргээже бо чаа-ла көжүп кээривиске дыка онзагай-дыр. Музейде экспонаттар элээн немежип турар. Ынчап кээрге тыва улустуң чурттаар оран-савазынданың кезектеринден эгелээш, ажыглап турган турар эт-херекселинден эгелээштиң, черле тараа ажыл-агыйы, мал ажыл-агыйы, аңныыр ажыл-агыйы дээштиң, черле кылып чораан ажыл-ижиниң экспонаттары база бичиилеп чыгдынып турар. Лицей Тываның улустуң башкызы Пётр Морозовтуң адын эдилээн. Тыва чоннуң ынак башкызы Пётр Александровичиниң 2001 чылдан тура ниити болгаш профессионал өөредилгезиниң сайыды болуп ажылдап чораан чылдарында республиканың башкыларының профессионал деңнелин бедидер, өөредилгениң шынарын экижидер, өөредилге системазын деткиир болгаш сайзырадырынче киирген үлүг-хуузу улуг. Алена Лагбы, Айыраа Сат, Буян Монгуш, Азамат Очур, «Тува 24» телеканал, Кызыл кожуун.